Heureux de vous retrouver pour un nouveau numéro de votre émission Agri Success Stories. Chers internautes de Direct 7, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro. Ce matin, je reçois Madame Akataga Ewe, alias Maman Soja du Togo. Elle va nous parler des bienfaits du soja. Mais bien avant, je vais la laisser se présenter, chers internautes encore. Merci pour votre fidélité à Direct 7. Maman Akatanga, ou encore, si je dois le dire, Maman Soja du Togo. Bonjour. Bonjour, monsieur. Comment vous allez? Ça va bien. Vous allez bien? Oui. Merci d'avoir accepté l'invitation de Direct 7. Merci à vous de savoir qu'il y a quelqu'un au Togo qu'on appelle Maman Soja. Voilà. Et vous m'avez invité. Oui. Merci à vous aussi. Merci. D'abord, est-ce que vous pouvez vous présenter à nos internautes? Oui. Je me nomme Akataga Ewe Glaris, épouse d'Ekou, mère de trois enfants. Je suis la directrice fondatrice de l'établissement Maman Soja du Togo. Je suis basée à Kpalimé, précisément dans la descente de Kpodji, derrière l'hôtel Ivan Plaza. D'accord. Nous transformons le soja en différents produits, produits alimentaires et produits cosmétiques. D'accord. Comme les internautes peuvent le constater sur ce plateau ce matin, il y a différentes gammes de soja que Maman Soja du Togo a amené. Mais d'abord, vous êtes spécialisé dans le soja traité. C'est quoi d'abord le soja traité? Le soja contient des acides antinutritifs et des inhibiteurs de protéases. Il est conseillé de débarrasser cet acide avant de consommer le soja. Après avoir enlevé cet acide, le soja peut faire ressortir des vertus thérapeutiques. Ah bon. Maintenant, depuis quelle année exercez-vous ce métier? La graine de soja, même, j'ai connu ça en 1979. 1979? 79. Là, on n'est même pas encore né. 1979. 1979. J'ai raconté à un blanc, un allemand, et nous avons pris cette graine-là pour aller au nord, pour donner ça au nord du Togo. Au nord du Togo, pour donner ça aux cultivateurs de cultiver ça d'abord. Et maintenant, nous allons acheter pour commencer à faire les transformations du soja. Donc, en 1986, et j'ai débuté la transformation de soja. Ça fait que à peu près 34 ans que je suis dans la domaine de transformation. Et la graine de soja, je vous dis, c'est moi qui ai amené ça au Togo. Donc, ça fait 41 ans dans le domaine. Donc, aujourd'hui, je suis fière qu'aujourd'hui, le soja, c'est abondant au Togo et que l'État même a pris ça en charge pour aider la population. Mais ce qui est, il est nécessaire de débarrasser cet acide-là d'abord. C'est ça qui fait que ceux qui n'ont pas, ceux qui ne savent pas comment extraire l'acide, entre-temps, nous attendons qu'il y a des gens qui consomment le soja. Après, ils prennent l'alcool, ils meurent. Donc, ça veut dire que l'acide qui est dedans, c'est ça qui est important de débarrasser ça d'abord. Et c'est ça qui fait que si tu arrives dans notre boutique, c'est comme un petit dispensaire, une petite dispensaire où les gens viennent là-bas consulter et nous, nous prenons le soja pour traiter des gens. D'accord. Mi le do tona mi le do ŋku na mía fofo ku mía nɔviwo ko le kpɔ mi le Direct 7 die be gbea mi xɔ Mama Soja du Togo ke be ŋkɔ le état civil alo fiɔxɔ gbɔ le nyi Madame Akataga Ewe. Madame Akataga egbe mi kpe mi va Direct 7 be xɔvia me be miaƒo nu ƒo na Togotɔ kudo ame kewo nyi Togotɔ le duta kudo ame vovovo kekeŋ ke le xixe godoa me parce que mi la nya nyuie ɖe be Direct 7 a télévision ke be nyia ele internet dzi ye ne wole gblɔ be ame ke le internet dzia ela kpɔ télévision information le du ɖe kpekpe me ke be lea. Fifia ke mi kpe mi va fia mi le biɔ mi be tutugbã soja ɖe ŋke nyi soja traité ke mi le yɔ différence ke le me kudo soja ko mi nyɔ kudo epi ke me mi tɔ ɖe ke be dɔa dzi o. Yo. Soja ŋutɔa, mudogo soja le ƒe 1989 me. Nye ku yevo ɖe sɔe be mía ama na agbledetɔwo no de agblea vɔa míasɔ tɔ míasɔ ɖo usine. Donc, ma da akpe tsã ne ancien ministre Banya. Eye be dume ye mi va tsi le Dapaong na Kies, 35 km de Dapaong. Donc afunu ye mi va nɔ ye mi tɔ graine soja mama ne agbledetɔwo. Mi mɛ kakakakakaka mi va ɖo Anie. Anie mi va se ɖo keŋ gbɔxɔe graine avɔ. Ke mi va ɖo Ania matsesi be go ye mi sɔ va le mɛ ne amewo. Kɔa mi nɔ te kakakakaka ke be le wɔ ƒeamatɔwo va le yia. Mi trɔ be míava xɔ graineawo, míaƒle wo ne míatɔ ezazã míasɔ nɔ wɔ dɔ. Vɔa nu ke mi va do dzesi nye be ame gbogbo ɖewo ɖu soja woku. Ta ke mi va ɖoa togbɔ be nua wɔ na wo nyuie ɖe vɔa wogbe be yewo ŋgba ɖui ke o alo yewo ŋgba de woabe agble ke o. Donc mi trɔ ƒo nu ƒo na wo. Nu ke ɖe mi le nya me nye be wobiɔ wo bena ɖe yevoa mi ku yevoa mi bia miawo bena ɖe ke wo be woɖui wo le kua ɖe est ce que mi gblɔ na wo be wo ne ɖui alo ne da agblea graine ɖe mi na mi alo mi se na mi wo be mi na yewo fata. Donc mi gblɔ be yewo ne da agblea ye miava ƒle comme be yewo kpɔ leke be le yewo le kpɔ esi be ayi be nɔnɔmea eye wɔ be yewo be yewoa ɖe. Vɔa wo ne ɖe ya ŋu bina o. Gbeɖe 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 ne wo traité wa. Donc mía mi trɔ ƒo nu ƒo ne edua trɔ ɖi sa le eduwo me kekem. Vɔa mi kpɔ do dzesi be ameawo ŋgba le lɔ be yewoado vivi ŋuti o. Kpa funu ye yevoa tsã kpɔ bena kaka ne yewo la va tu taxe vɔ ava tɔ dɔa dzi leke amewo ŋgba se le ŋgba amewo ŋgba le kpɔ dzidzɔ ɖe ŋuti oa mava dɔn ye dzi o. Donc afunu ye be na be yeasɔ dɔa ŋutɔ sɔ fiɔm. Leke woɖena asi da leke wowɔna nuwo kpata ne matɔe wɔ kɔm be wole de ebe agble vɔ alo eke woe lea be ŋgba va gblẽ na wo. Effectivement ne wodo dzesia anya be acide le soja me nyanyawo. Ne wokɔ ebli alo epo alo ayi ɖe fifia ne womu doe atike o alo womu kɔe ɖo bidon me oa ela dze kpokpo. Vɔ soja wa la nɔ funu so gake me wole da agble wa kaka si be ƒe woame atɔ̃ nenea leke ye soja gbe le funu akpa nene kpo be le wa kpokpo vi nu ɖe kpe mu gêne o. Vɔa sako ke wo me be lea sakoa ye ŋutɔ vuvu kɔ ɖe efia be acide ke le soja mea eye ŋutɔ protéger graine ke wɔe be kpokpo vi mate ɖui o. Afi tsã nu ɖunɛ o. Vɔa nenye be wo traité da ɖea afi la ɖui kpokpovi la ɖoe nɛ. Donc ke be fiɔm leke ye woɖena asi da so gawo mea nya ŋutɔ soja be produit wɔwɔ. Vɔ ke mi la tɔe dzia nu ke mu wɔ ke be tɔ be amewo le gbem le nye ŋuti o ta mu wɔna nuawo cadeau mama na amewo alo ma yi sukulu kpɔ me mu va xɔ autorisation le atakpa me le nu ya inspection ye mu wɔna nuawo parce que légitime le soja me ke dena aide mémoire ne élèves wo. Ke wa sukulu kpa me wo mu tɔe dzi kakakakaka ye mu va kpɔ be fi ke be ɖo dzo zɔa edukɔwo dzesi maɖo fiɔse ne amewo eye nye leke mu wɔ ye mu dzesi soja ye wa ke wa acide ke le mea ye le nye nu ya traitement ke ye mi gblɔna ye nye différence ke le ape soja wo domea ke ye mi ma te sɔ soja ɖe kpe asɔ comparer mama soja be soja o. Ok, mi da kpe na mama soja mi le ɖo ŋku na didiƒe nukpɔlawo be mi xɔ mama soja ke le ƒoƒo so soja vovovowo soja ɖeka vɔa eye ɖoe ɖo ŋkɔ na wo vovovowo eye mi kpɔe va direct be emɔa dzi le ŋdi ke nye ya. Mais mama soja, si nous voulons vous demander, est-ce que vous travaillez avec un agrément aujourd'hui? Ŋɖe kuku ye o be ma gblɔ fi ke muso ɖo gɛgbɛ me. Kpali me ye muso. Ŋkɔ nye nya Kataga Ewoe. Srɔ̃nye nye Deku. Evi woame etɔ̃ le asinye. Eye míawo míabe usine kpali me kpo dzi ye be le le hotel Evans Plaza be ŋgbedome. Enu kewo mi wɔna kudo soja, mi wɔna soja nuɖuɖuwo tɔ kudo ŋutigbewo tɔ. Aɖi be nuwo tsã mi wɔnɛ kekem. Donc mi sɔna soja sɔ yɔna dɔ ne míawɔ résumé vitukui ɖea. Nene. Ye wa. Fifia mi le kele biɔ mi fifi dzẽ be le yevogbe me be est-ce que État alo du ke me mi lea ɖe wona mi autorisation be ne miasɔ nɔ wɔ ɖeke be nua. Surtout gbã míava français me keŋ gbɔ míatrɔ va va le mía degbea me. Est-ce que vous avez aujourd'hui une autorisation qui vous permet d'exercer ce métier librement étant donné que, comme vous l'avez dit tantôt, le soja contient Des acides qui sont aussi toxiques. Mais au même moment, si vous ne savez pas manipuler ça, ça va vous causer des problèmes. Alors aujourd'hui, est-ce que l'État togolais vous a donné une autorisation pour exercer, pour traiter le soja? Si vous avez le numéro du ministère du Commerce, ce sont eux qui nous donnent les autorisations de mise sur le marché. Ça serait bien qu'eux-mêmes vont vous avouer les produits de Maman Soja. En clair, ce que vous voulez dire, vous avez une autorisation. C'est ça. Et pour le service compétent qui contrôle nos produits, et STEBA, IANH et ITRA, ils sont tous au courant. Et l'ITRA et l'ICAT, qui contrôlent les graines même, eux-mêmes, ils savent que mes produits sont tellement, tellement, comment je vais dire ça? Efficace. Efficace pour la population togolaise. Ok, Mama Soja le na mi le nya be soja ko le nyi soja traité ke i exposé le fi ya STEBA, ministère du Commerce ŋutɔ na yi autorisation alo ki mi na gba yɔ autorisation le na yi mɔ kpɔkpɔ be la te zɛn la te commercialiser alo la te sena togoviwo ke la te zɛn ke kuxi ɖe kpe ma sui ŋuti o. Maman, nous voyons. Et même aussi la HAC. La HAC. La HAC. La HAC. La HAC m'a donné l'autorisation pour circuler sur les antennes, pour prononcer les bienfaits de soja, de Maman Soja, à la population. D'ailleurs, c'est pour cela que le Direct 7 vous a invité sur son plateau ce matin pour parler de ses bienfaits, des vertus de ces produits. Alors, nous allons nous intéresser maintenant aux différents soja que vous avez amenés. Déjà, nous allons commencer avec T-Soja, que les internautes peuvent voir sur notre petite table. Maman, l'émission T-Soja, nkebe wɔnɔ? T-Soja, enu kebe wɔna ye le nyi be ne ame ɖe tension le do nupo nɛ alo ame ɖe ke ye ami sugbɔ le lãme na, cholestérol gbegblẽ sugbɔ le lãme na, ne le zã tia, ekpena ɖe ŋuti be esrena ami gbegblẽ kewoe tu ehukawo ye ami gbegblẽwo le do nupo nɛ, alo ame kewoe ehua me toto le me eme ŋu fla o ye ne zɔn kaka va le ɖo fi ke ye ami gbegblẽwo le veine mea, ewɔna da to ne me ye tension la ho na mea. Inositol le me. Nke nyi inositol la? Inositol la ɖe enye élément ɖe ke fluidifie na alo srena ami gbegblẽwo le lãme ta. Ne nye be ame ɖe tension le ŋuti ye be le zã soja traité ya, ela kpe ɖe ŋuti be inositol wa esrena ami gbegblẽawo le hukame kekeŋ la trɔ na be hua ŋutɔ me la fla la nɔ zɔn le kame nyuie ɖe kpa amea be tension ɖiɖina. Ah bon. Ame ɖe ma si te fifi dze la gblɔ be soja dana tension. Ne soja dana tension, élément ɖe le soja me ŋuti be dana tension. Tututu. Ta ame kewoe tension dona nupo na alo ame kewo woɖo obésité, wololo ye wole di be yewo la ɖiɖi yewo be poids alo tension ne ɖiɖi na yewoa, mi wɔna composition wo nye produit-awo: ami la nɔ eme, zogbɔ la nɔ eme, elã la nɔ eme. Mi sɔna nuɖuɖu vovovovovowo la composé ne amea ke ba va bu na amea bu nua, ela kpɔ hayahaya ye le nya ke le gbɔnɔ fifi dzia. Míawo mi wɔna dɔ kudo dɔkitawo, sage-femme, ophtalmologue, cardiologue, nuya me ko kpɔna nyɔnuwo be nya ɖe, gynécologue. Mi wɔna dɔ kudo ta ne nye be woabe patient ɖewo le wa gbɔ tɔntɔn fifi ye be wode dzesi be nuya amea be tension le yi dzi vɔ yovotike kewo yewo le wɔ nɛ vɔa ekpɔtɔ le yi dzi le yi dzia, wɔn ŋutɔ miana asi nene be ameawo va na mi be wone va mia gbɔ. Ok, comme be gamea tsã le yi ɖe míadze míayi woadi tsatsatsa ɖe ne míatrɔ va va edzi. Donc míate trɔ gblɔ na mi le français me ti soja, qu'est-ce que c'est? Ti soja et ça élimine les mauvaises graisses. Et parce qu'il y a inositol dans le soja, ça élimine les mauvaises graisses et ceux qui souffrent de tension peuvent consommer les produits de Maman Soja. Et thé soja. Thé soja. Et ça se consomme seulement à deux cuillerées à soupe dans l'eau chaude. Et la personne va remuer et il va boire ça. Et si la tension monte tous les jours, ça se ferait que ça va diminuer. D'accord. Nous allons nous intéresser au deuxième produit ici, lait de soja. Ça, c'est quoi, lait de soja? Dans les boutiques, je vois certains produits comme ça, c'est écrit aussi lait de soja. Est-ce qu'il y a une différence avec ça ou bien c'est presque la même chose? Les produits que tu vois, ou bien les produits que tu vois dans les boutiques, les couleurs, c'est même composante ou bien quoi? Composante. Non. C'est souvent dans les bouteilles, les petites bouteilles en fait. Et même les couleurs. Non. C'est ça. Là, c'est encore plus blanc que ce que je vois. C'est ça. Donc, comme j'ai traité ça, j'ai enlevé l'acide dedans. C'est ça qui fait que la couleur est sortie blanc comme ça. Voilà. Donc, ceux qui n'arrivent pas à dormir la nuit, il y a phospholipide dedans qui aide la mémoire, les veines, les petits veines qui sont dans le cerveau et c'est chauffé. Ça fait que la personne n'arrive pas à dormir. Tout le temps, ils prennent le somnifère avant de dormir. Je leur conseille de prendre le soja de lait de maman soja pour que la personne va cesser de prendre le produit pharmaceutique avant de dormir. D'accord. Si vous passez la nuit blanche, maintenant, lait soja peut vous aider à dormir comme un gros bébé. Alors, maman soja, comme je le disais tantôt, nous sommes acculés par le temps, mais on va aller un peu plus vite. Et ceci, soja energy drink. Oui, c'est le soja, la boisson de soja. Donc, et même les enfants aussi peuvent consommer. Nous tous, c'est bon. Même si tu souffres de fièvre maintenant et tu prends les produits pharmaceutiques, il suffit d'ajouter ce boisson-là. Ça fait que tout de suite, tu vas te guérir. Même les enfants? Les enfants. D'accord. Maintenant, ici, huile de soja sans cholestérol. Oui. Celui-là, c'est traité bien, débarrasser l'acide qui se trouve dedans. Avant, moi-même, c'est moi-même qui presse ça. Mais maintenant, j'ai trouvé quelqu'un et j'achète les graines traitées et je les remets et maintenant, lui me presse les huiles. Même si quelqu'un presse les huiles sans traiter la graine, il suffit, si moi je prends ça, je vais traiter ça. Vous voyez comment l'huile même est bien jaune. Bien jaune. Vous voyez? Ouais. Donc, ça fait que ceux qui souffrent de cholestérol, c'est bon pour eux. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui viennent de l'hôpital à cause de cholestérol. Et les infirmiers même nous envoient ces gens et on leur vend nos huiles là. Ok, merci madame Mama Soja. Mi le ɖo ŋku na míatɔ ku míanɔ ko le kpɔ míabe mi xɔ mama soja eye le ƒoƒu so ebe produit vovovo ko be sɔ va na mi ke egbe be sɔ amia sɔ le fiɔ mi ke ame ko le ɖona problème de cholestérol ke mi kɔndzi kutɔ ami la ti trɔ tɔ ebe ami aɖeke be zazã alo ame ko alɔdɔdɔ trɔ zuna dɔ na produit ko le fi ya ewɔna alɔdɔdɔ be kuhe wa ela ɖiɖi kpɔtɔ na mi. Maman, eya ya me le kpɔe le fi ya wole yɔe be bouillie de soja Vita Riche adulte. Ce qui veut dire Vita Riche adulte lécithine le me eye ede na mémoire ta aide mémoire. Ni conseiller na ne sukuviwo gbogbo ɖe alo ame ɖe ke do dzesi eɖokui be leke ɖo na ŋku nu sã ye ŋgba le ɖo ŋku nu dzi wa Vita Riche adulte ya nyo ne nene be amea be bazã eya ebe ɖeviwo be zogbɔ ya ɖevi kewo gbe ɖo ɣleti ame ade kpoa enye be wola tɔ zogbɔ ya zazã ela kpe ɖe wa ŋuti be leke o ekawo kudo puse na ŋu ne ɖeviawo be womenɔna anyigba sugbɔ ke ŋgbe tana zɔna ɖe evi nɔwo o ke wa ame kewo alo kɔsɔkɔviwo ame kewo do dzesi nene be nuwo be kpoa wone va miasɔ nye be soja traité asɔ na woe. D'accord. Et dès les gbɔnyi sɔ le gbɔnyi le fi ya fonio de soja. Qu'est-ce que c'est? Soja ye mi sɔ wɔ nua si be wɔxe nene ye mi ŋlɔ ɖe be dzi be foni ye o. Puisque ne o ɖe fifi kpa wɔ se be akpɔsɔtɔ be wɔxe ye. Ebe couscous tsã le fie. Eya ne o ɖe kpa awɔ se be fiɔse me be couscous ye. Vɔ nu ke wo do dzesi le nua ŋuti be couscous kudo wɔxe ya fifia nu ya protéine sugbɔ le eme. Ke wɔ be na ame ɖe nɔna anyi kpo ɖe dana tsi ɖona constipation a nene be amewo la nɔ zã nu ya ke wo la ɖu nu wòtrɔ me la ɖɔ ƒo vɔa wo la nɔ léger ke ye wo la da lɔ nyuie ɖe ne ŋkia woayi go nugodo fine. Voilà. Ke wa ame ke wo ɖona constipation be nuwo keke wa enu yawo mi proposer na na ewoe ya. Donc, ces deux produits sont contre la constipation. Oui. Voilà. Maintenant, nous voyons notre produit ici sous forme d'amuse-gueule. Oui. Biscuit de soja. Oui, biscuit de soja là. C'est fait encore avec le soja? C'est fait avec de soja traité. C'est ça qui est différent dans notre soja. Hein? D'accord. Donc, le il faut soja toujours ajouter soja traité. Traité, Voilà. Non acide. Rien que le soja, comment est-ce que vous avez? C'est mélangé avec quoi? Non, ceci c'est uniquement le soja avec du sucre et avec du. Souvent, si on fait le biscuit, on devait mettre un peu de beurre dedans. Donc, nous, nous avons refusé de mettre le beurre parce qu'on ne sait pas ce qu'on a pris pour faire ça, pour que Le ça va contenir le cholestérol. Voilà. Donc, nous prenons nos huiles là pour mélanger ça et on fait ça deux types. On fait ça non sucré et avec sucré et non sel et avec sel. Ok, nous allons revenir vers les autres produits, mais vous m'avez dit entre-temps que même il y a certains qui ont retrouvé la santé après avoir consommé vos produits. D'ailleurs, nous allons marquer une courte pause pour écouter ces témoignages et nous allons revenir. Edzi ke ne le dzɔmea Mawu ɖeka ko la nya dzi ke ne le dzɔm egɔme be afɔ nyi xɔna zo ke be ne xɔ zoa mi nye gbe o. Ça fait plus de 20 ans etɔ nye tatɔ exɔ zo nene kaka ye tsa va dzo kudo tɔa vɔ nyam le egbe Mama Soja be ŋkɔ mu sea kaka le foire 2015 ye mu se nyawa vɔ egbea mu gogoe ɖo ke mu gogoe ɖoa mu xɔ le ame atɔ̃ pɛ ko mu xɔ vɔ mu zẽ 4 jours 5 jours a evɔ ŋkpɔ amélioration ɖeka. Tutu gbã ŋdo akpe na Mama Soja. Nu ke le do dzidzɔ nam ye ŋgba va Mama Soja gbɔe ya. Tutu gbã nye ŋutɔ mu le sã ŋɖe srɔ̃a vi dzidzi do ŋpo nam vi ɖe. Vɔ ke va le za soja be nua ŋu dzidzi oa ŋfɔ fu. Ŋgba dzi vi bɔbɔe ɖe. Eye ɖevia tsã ne mi kpɔ ɖevia o propre ŋutɔ. Agbaze ŋɖe kpekpe ŋlé na dɔ ŋutɔ le nyuie ɖe edzɔ dzi nam. Ye ŋuti ke ŋdzi via ŋgba va na Mama Soja gbɔ va ƒlena ebe nuwo. Retour dans ce studio après ce témoignage que vous avez suivi. Je rappelle que nous sommes sur ce plateau avec Mama Soja, communément appelée plutôt Mama Soja du Togo. Son nom à l'état civil, Madame Akataga Ewe. Madame Akataga, nous allons poursuivre cette émission avec vous. Ici, je vois un autre produit. Déjà, c'est écrit balsam soja. Ça doit être un truc de femme. Oui, l'homme aussi utilise ça. Ah bon? Avec, Oui. Bon, parlez-nous de ce produit. Parce qu'il y a beaucoup de nutriments essentiels dedans. Et ce qu'on a pris pour faire ça même, c'est le lait de soja, et jus de carotte, jus de chou, jus de concombre. Tout ça? Oui, c'est ça qu'on a pris pour mélanger, pour faire le démêlant de soja. Et en même temps, pour le shampoing. Voilà. Et ça, là, ça ne mousse pas comme ce qu'on vend dans le marché. Hein. Si tu veux que ça n'a qu'à mousser, donc tu vas mettre des acides dedans. Donc on fait ça naturellement. Fait que et ça, c'est le balsam. Ok. Miatɔ ko mianɔ mi trɔ va xɔa me mi le ɖo ŋku na mi be mi xɔ Madame Akataga Ewe ke woyɔna be Mama Soja du Togo. Madame Akataga ke ɖe gblɔ na mi fifi dzẽ be eya enyi nyɔnuwo tɔ vɔ ŋutsuwo tsa gba zã nɛ enana be eɖa. Tona. Eɖa tona kudo eɖa numiame ɖona ɖa me. Voilà. Egɔme be nusɔ soja be si soja be lait, ebe ami, carotte be si, concombre be si ye mi sɔsɔ mélanger sɔ ɖa shampoing ye ŋutia nenye be wòle zẽa, ebɔbɔna ɖa, ele naturel, ebɔbɔna ɖa fine. Ne wòzã shampoing tsã, shampoing mu wɔna fu o. Ne wòbe ne wɔ fua, wòyi gasɔ acide la sɔ do me ye. Ta ne wòdo ɖa mea ɖe kpo la gudu ɖa me nyuie ɖe kpoa, ye ŋutɔ ɖena aɖi keke kpoa la gba sɔ shampoing sɔ wɔ kpoa, evɔ. Ewɔna eɖa aɖi be ɖa kudo ɖa naturel tsã. D'accord. Et yaya ɖe, ça là, ça fait quoi? Eya ɖe. Power de soja. Power de soja kudo 3 jours de soja. Enu ke yo, vitamine E sugbɔ le soja me. Ke kpena ɖe ŋutsuwo ŋuti be ŋutsu kewoe elẽvi mu le si me na wo o alo woɖona faiblesse sexuelle, éjaculation précoce a, ekpena ɖe wo ŋuti be ekpena ɖe elẽviawo ŋuti be elẽviawo trɔ ɖona ŋusẽ. Parce que ne ŋutsu ɖe ne ba tɔ éjaculation ɖoɖoa alo faiblesse sexuelle a, ŋutsu nyenyea me ɖe, eka ɖe ke tona sɔ yina neku me ne ŋutsuwoa, infection ɖe nɔna eme ye ɖe ɖona adruvi tukui ɖe ɖo funu ke la wɔ be numiame ŋgbatre ga wɔnɔ yi lẽviawo gbɔ, elẽviawo la ɖo infection la gbɔdzɔ. Vɔ na miagbe tɔ nu yawo zazã kpoa, 3 jours kudo soja power kpoa, ela kpe ɖe ŋuti be eɖena adrua dzona tutugbã la trɔ kpe ɖe amea ŋuti be lẽviawo la trɔ ɖo ŋusẽ kpoa ŋusɔ la nɔ nyuie ɖe. Nenye be lẽvie mu dzina ne ŋusua be yi kɔdzi ye wɔ analyse nɛ ye wo be azoospermie le do nuƒo nɛa, ela gblɔe na mi, mi la gba trɔ ɖa jus bu nɛ. Yia mi nana ɣleti ɖeka ku fa. Vɔ na mia zẽ ne wɔ kɔsiɖa woame etɔ̃ alo woame enea, ne trɔ va wɔ analyse ne va kpɔ bena ɖe ɖɔkita ma do apa nɛ be fike be kpɔ produit le ɖuwò ma. Nuɖuɖu kpo be nyi, jus ye wola nɛ. Donc nu ya wa, eyina yovode, eyina fi ɖe kpekpe. En français facile ɖeke mi la te gblɔe na miatɔ ku mianɔ ku mu se mia degbeɔ. Compost produit ya ŋuti eya gba kudo wɔn fifiɔ. Pour miatɔ dzi so power soja, c'est quoi power soja, ça fait quoi? Power soja avec 3 jours, ça fait même rôle. Mais power est plus rapide que 3 jours. Et ceux qui souffrent de faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, il y a assez de vitamine E dedans qui aide ces gens-là. Donc, si quelqu'un nous écoute aujourd'hui, s'il veut essayer pour voir que ce que Maman Soja dit, c'est vrai ou pas, de commander le power ou bien 3 jours pour voir ce que ça va donner. Je rappelle aux internautes que c'est le produit, le nom du produit, c'est 3 jours. Voilà. Donc, maman, et ça, laissez coucou. Ça, c'est le macaroni de soja. Soja, il y a ça là. Et soja, maintenant, be Amérique la renuva, la kpɔ la dzesi. Efia be la nya dɔ ke ye va te wɔ te ne. Tafi ke mi lea, ŋkeke ɖe kpekpea, mi créé na nuwo, mi kpɔna bena ɖe, nu kewoe yevowo le he to eduta le va. Ye amewo le ƒu du ɖe ŋutia ɖe. Nu ke leke míatsɔ míate sɔ soja la sɔ wɔe bena ameawo tsɔ ne ɖu míatɔ togotɔ. Ke ye la kpɔ ŋdzedze le ŋuti o. Ke wɔ be ke nu ɖe soja ya toa, ke ministre Agadazi, ancien ministre Agadazi kpɔea, ele do apa gome agbe le mango kakakaka be ne wose na yi ne ya kpɔ be c'est pas vrai. Ah bon. Ne oɖuia, eya le si be lã. Parce que atiku me be nue. Voilà. Et nu ya blé mu le eme o. Ele naturel. O ma kpɔ cholestérol be nu ɖe kpe o. Ke wa ame kewo kekeŋ di be yewoaɖu soja et nu ya macaroni vrai vrai kpɔa ɖe. On ne ple maman soja be macaroni. En français facile. Oui, le soja oh. Macaroni soja, c'est l'émotion. Chers internautes, vous pouvez constater ça avec moi que c'est l'émotion. Maman Soja en train d'expliquer les choses. Et c'est l'émotion. Maman, allez-y maintenant. Le macaroni de soja là, ça se prépare comme macaroni ordinaire. Et j'ai fait sortir le macaroni pour aider la population parce qu'il y a des macaronis importés et que tout le monde, personne ne sait comment on le fait ça. Dans quelles conditions c'est fabriqué. C'est ça. Voilà. C'est ça qui fait que moi, j'ai pensé pour voir comment je vais faire macaroni pour la population. Et ça là, il n'y a pas de cholestérol dedans. Et si tu prépares ça, c'est tendre. C'est comme la viande. Et tu vas manger ça. C'est pourquoi même les bébés, les femmes achètent ça beaucoup aux enfants pour préparer ça. Ils mangent ça comme la viande qu'on leur a préparée. Voilà. Et ce produit, savon Arufa. Oui. Chez nous ici, si on dit Arufa quelque part, ça veut dire que Ahomefa. Ou bien. Voilà. Ah. Et savon Arufa, c'est savon de toilette. Ça rend bien le peau. Même si tu es fatigué, le soir, il suffit de prendre ça pour se doucher avec ça. Adiare, Arufa keminanea, efio me no o la home, yo o so dɔme gbɔn va kpo, yo o nu ti kɔ nɔ, yo sɔ adiya sɔ le sia. Ela kpe ɖe ŋuti be ŋutɔ ado dzesi ɖo ko be lãme ƒo na ye. Leke nu ti kɔ na wa, ela ɖiɖi nɔ, si be ɖe ko la sɔ para la nu nene. Voilà. Alo ame kewo no be le si kpo ŋuti fiɔna wa, nene va mia wa, wola nɔ zã nene be nu ya. Soja ye mi sɔ wɔe lo, soja traité ye mi sɔ wɔe. Ok. Nous allons maintenant prendre. Eya leke nutri soja ye. E mía nɔvi kewoe le yovode, yewoe na mi wɔ nutri plus ya. Egblɔ be leke o, ne mi wɔ bɔlu sɔsa, eya leke wosɔ ƒona desi. Woɖanɛ le zo dzi ye, ke ŋgbɛ la sɔ aɖu. Ke wɔn wova le gblɔ na mi bena ɖe, kan ŋu le nɔ yewo si le yovode kaka ya woanɔ ƒo desi yɔ. Ke wɔn ma wɔ eɖe na yewoa ɖe. Desi ŋutɔ ɖo ɖa yewo. Ɛhɛn, ma ƒo ɖe gome na yewo zi ɖeka. Ke wɔ be ne wogbe sɔe kpoa, ne wogbe le ɖu nuɖuɖu ɖe kpoa ɖe, ɖe ko la ku gatsi vi ɖe la kɔ ɖo dzi. Mɔlu vi ɖe ye wo ɖa, o la kui kɔ ɖo dzi. Même nenye be yevo be couscous ye wo ɖa, complément alimentaire ye ku vi ɖe kɔ ɖe dzi be ba na wo nu nyiame sɔkpe. Donc, ce produit, il faut juste le mettre dans tout ce que vous voulez manger, que ce soit le riz, que ce soit d'autres produits. Alors, comment est-ce que c'est composé? C'est composé avec du soja et d'autres. Oui, c'est composé avec du soja, les épices, l'huile de soja, le sel, tout, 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 tout. Et si tu prends ça là, tu vas manger comme et toto avec quoi, on a pris pour arroser. C'est comme le piment de table. Table. Voilà, le piment de table, mais fait à base de soja traité. Voilà, il faut toujours ajouter soja traité pour mettre la différence entre les produits de Maman Soja et les autres produits, les autres soja qui existent déjà sur le marché. Madame, c'est une émission spéciale consacrée à vous. Vous avez vu, nous avons dépassé largement notre temps, mais nous allons rapidement finir avec les autres produits. Pommade, soja, cheveux. C'est presque la même chose que nous avons vu au début. Ou bien? Non, ça c'est différent. Ça, ceux qui ont des problèmes de cheveux qui ne poussent pas. Les chauves. Les chauves, non. Ah. Et les femmes qui. Mais oh, si ce n'est pas le temps qui est un peu rapide là. Il y a certaines qui ont chaud et ils sont venus. Moi, je crois que c'est pagaille et ils ont commencé à utiliser et le cheveu est sorti là-bas. Oh. Parce que certaines choses, c'est le manque de certains éléments dans l'organisme. Si c'est rentré, si c'est venu, ça fait que ça va pousser. Mais je ne conseille pas que ça traite Si tu es chaud, le ça chaud, veut pas hein. que si tu prends, Chaud, hein. ça va pousser, mais ça peut peut-être t'aider, mais plus ça aide les cheveux Les à cheveux. Pousser rapidement. On le be atike ya alo soja traité ke wosɔ atike ya enana be eɖa na gɔmetɔ be na me ko kafla. Eɖa vɔlitanyɔ tabɔbɔtɔ ooo. La to vɔ la te va va me be ame ɖewo la te to ɖo ɖe vɔ mi be ne wosɔe kpoa ne ta bɔ nɔ kpoa a yem nɔna ta zo dzi o nya ça aide quand même à ce que tes cheveux. Viande de soja ya protéine et ni a isoflavone sugbɔ le viande de soja me ke wɔnɛ be nyɔnu kewoe asi ɖo anyi va nana o yewo ɖuna ya na asi ɖo anyi wa ne mi le ga wɔ traitement na woa, viande de soja suna gbɔ le me ke kpena ɖe wa ŋuti ta ame sia ame la te fiɔsi ne o be fiɔsi kudo bicarbonate kpoa o la ɖe alo asɔ ɖa desi le la te sɔ brochette fan. Ah bon. Ne ma gba va gbe ɖeka ma wɔ be brochette va ne ma sɔ fiɔ miatɔ ne kpɔ be ɖa ɖe soja kpo la te wɔ brochette ase be lã ye ne nu dzesi o ne sɔ na wa la be nyi lã ye. Ok. Je pense que. Fifia eya ebe lait eya elait liquide ke mi sɔ fiɔ ɖe mía nɔvi yevodetɔ ke wo ga na mu nya be esi be lait ɖe mu le va na yi o. Ne yewo ƒlea, leke yewo la wɔe kaka la sɔe va o be ese le na yewo. Eŋutia, madze agbagba mawɔ lait en poudre na yewo. Ta egbea, mi le wɔ soja lait en poudre ke le wɔe be ne yevodetɔwo do agba kpɔa, ɖekpo mi do nu wɔna colis kekeŋ ye wola sɔ yi. Ye enu ɖe ke ye magba do dziƒo ɖe enu ya edutatɔwo le nyi bena ɖe mía nye nu le nye nya ɖe kpɔ o. Ɖekpo mi nya be nenye be wòle wɔ dɔ ɖe dɔa ŋuti kɔa, mi ame ɖe kpe wòla nɔ anyi kpɔ vɔ ame buwo la anɔ témoigner le gɔme na wò. Ame ɖe va ƒle ape soja be nuwo kaka le gasɔ yi yovode. Wova ɖo aéroport ɖe ke wogblɔ be soja be nuwo le emea, wobe kebekebe wo ne ɖe, wo ne ɖe, wo ne ɖe. Woɖe nua kpata sɔ kɔ ɖe anyi. Kpɔ wobe ne wokpɔ nu ko woŋlɔ ɖe edzi, mama soja, wode ɖe, mama soja, wode ɖe, mama soja, wode ɖe. Kaka kpɔ ɖe kpɔ wobla ne be ne sɔ dzo be mama soja be nu ɖe kpekpe ke la to aviation la yi yevodea. Feu vert. Feu vert ye be ela yi. Be ebe nuwo ŋuti wokɔ. Yewo xɔ ɖaseɖiɖiwo le fiɔhawo gbɔ ke wɔe be nua nyo. Ta ne woɖo aéroport fifi dzẽa, wola kpɔ míabe échantillon wo le transformateur wo be nu ya ho woabe nu ko wowɔ da ɖea, wola kpɔ míabe nuwo le aéroport. Ok, Maman Soja expliquait tout à l'heure ce produit. Ça, c'est le lait fait à base du soja. C'est comme vous pouvez l'utiliser, mais c'est le lait en poudre. Lait en poudre. Lait de soja en poudre, riche en vitamines et sels minéraux. Maman, le dernier produit. Afitie ya, soja ba fiti. Et mi wɔ sɔ ne mia. De soja. Soja ba fitie ya, mi wɔ be ame ko keke wo le za cube. No tati cube zazã. Parce que wole ƒo nu ƒo so cube ŋuti, wole ƒo nu ƒo so leke nu ko wosɔ le wɔ cube a, enu ke be le gble le amewo ŋutia, wole ƒo nu ƒo so ŋuti na mi ta mi sɔ soja sɔ wɔ cube so nu ya afiti. Ne wo do desi me fifia, wo ŋdza nɔ funu la se be ʋɔʋɔ o. Ke o la ɖui si be cube ye do desi me nene. Ti ne wo va va wɔ traitement le mía gbɔa, mi ɖo la gbe cube nɔ kaka se ɖe se me kpɔ hayahaya le mía gbɔ vɔ ne wo ŋutɔ be yeagbe va ɖuia, ava ɖui faa. En français, ça c'est. Oui, et ce produit, c'est moutarde de soja, c'est à base de soja traité et j'ai fait ça comme cube. Si quelqu'un veut préparer la sauce, sauce du foufou, bien à demain, quoi là, c'est bon de mettre ça dedans. C'est riche en vitamines. D'accord. Bon, maman, nous sommes arrivés à la fin de ce numéro de votre émission consacrée à vous les entrepreneurs du Togo, Agri Success Stories. Je pense que nous avons fait le tour. Il reste un seul produit, je pense que c'est ça? Oui. Zikpo pommade. Zinkpo pommade. Ah, d'accord, voilà. On fait le massage avec Zinkpo. Et même si la personne a eu fracture, quoi, de prendre ça pour faire massage avec ça. Et la douleur elle va cesser. D'accord. Et il y a aussi Eya leke ya Zinkpo pommade ya ne ame kewoe nye alo tsapetsape afiwo le ve wa wosɔna nene be nu yawo leke ya asɔ wɔ massage. Le míabe nuwo me kekeke ɖe ame kewo léna diabète, hydroxyde de carbone le diabète me ke kpena ɖe goma kewo mi le ɖu ŋuti be ne mi ɖu nuwoa goma nɔnɛ me ke wɔnɛ va ye va huana ɖena suklu tona. Hydroxyde de carbone eɖiɖina goma kpɔtɔna ke wɔe be nenye be ame ɖe diabète le yi dzi nea, ela ɖiɖi kpɔtɔ va ɖo to normal le hydroxyde de carbone abe dɔwɔna ye wa. Isoflavone ke le soja mea, nyɔnu kewoe comme nyɔnu mu nyamu ɖo la gblɔe, nyɔnu kewoe ɖona bouffée de chaleur alo ménopause précoce ye ne le ga ɖo asi anyia, ehuame la nɔ wɔ ade la nyrɔ yibɔ, aŋɔme la nɔ vewa, isoflavo nuya isoflavone ekpena ɖe nenem be nyɔnuawo ŋuti be asi ɖo anyia vana, azia te ƒona ɖe ɖoɖo nu ye nenye be wokudo ŋutsu ɖe kpe be lẽnu do go ne va zu efua ela ɖo asi anyi ke wa mianɔ sisi kewoe game su na wo vɔ ye wotsi axɔme ye zozo le tsi le ame na woa, mi yɔ wo tsã be wo ne va mia fia wo leke woaɖu soja ela kpe ɖe ŋuti be ela ɖe zozo wɔwo le lãme na wo wola nɔ nyuie ɖe. Sinusite tɔwo alo asthme tɔwo ne wova mía gbɔa, míabe produit corrigena asthme tɔwo, poumon ewɔna bi wɔna futukpɔ. Ewuna bia ɖe na futukpɔ keke la wɔ amea la trɔnɔ gbɔ nyuie ɖe ke ma gbanɔ za pɔmpi gasia game o. Sinusite tɔ tsã kaka ɖɔkitawo te mɔ anyi na mi wo ame kewo wobe ame kewo le traité ne sinusite wo mu te réussir na amewo ame ene ya ma te yɔ ŋkɔ vɔ nye ma yɔ ŋkɔ o wova ke ye mi wɔ traitement na woa sinusite vɔ na wo kudo soja traité. Madame, akpe kaka ne mi mia nɔe dze zã la do mi ma te kpɔ. C'est vrai, eɖo produit vovovowo ko sugbɔ ke be pomposu ŋuti. Gabu mi la gbava mi la wa kpe mi va emɔa dzi. Peut-être ŋutɔ tsã mi la te kpe ame ɖeka ɖe ke ne zã miabe produit ke kpɔ dɔ hayahaya etsã la va témoigner le eɖeke be emɔa dzi. Mi da akpe na mi. Nous sommes ainsi arrivés presque à la fin de cette émission Agri Success Stories. Je rappelle que nous avons reçu ce matin Madame Akataga Ewe, alias Mama Soja du Togo. Madame, ne m'a posé question kpɔtɛ na mi mi asɔ kpa ɖe miabe défi ye nyi ŋkɔ. Na pe défi ye le nyi bena ɖe. Enye ya mo bia Yehowa ma be ŋkeke ɖe kpekpe ba gbe fɔ ŋkɔa ɖe. Ne de susu ɖe tame na be manɔ wɔ création, manɔ ɖe nuwo to vovovo. E manɔ ɖe nuwo to kakakaka ɖe ba kpe ɖe Togotɔ ŋuti. Mi le di ga pɛpɛpɛ ya vɔ nu ke mi le wɔ mi gadzidzi va kpadzi kpo ye o. Mi le kpe ɖe Togo dukɔ ŋuti. Ta ŋkpɔ be ŋkeŋkea dɔ vovovowo gba le va. Leke ma gbanɔ créer nubuwoa eye ŋbiɔna Mawu nye. Ye ŋbiɔna tsã bena ne kpe ɖe ŋuti be ame ɖe kpekpe ke la sɔ be ga la va plateau nua ne gbe ɖui kpoa ne kpɔ hayahaya. Ye le míabe fiɔsewoa mate yɔ fiɔsewo fa. Allez-y, Ape rapidement. Fiɔse ɖe fiɔse gã ye le nyi ebe tɔgba gɔme be Beach centre communautaire de Bɛbaxa Dame. Eɖeka le Adzide gɔme sukulu ke wɔna be Camara Lai le poste gbɔa ɖeka le funu. E ɖeka le Dzidzɔ le Donu sɔdzawo be funua ɖeka le funu. Agɔe Kɔsi gã Carrefour ɖe Bafana Bafana ne woɖo funua wola kpɔ ɖeka le Zenith Forage be face. Ne woyi atakpa mea ɖe wola kpɔ ɖeka le Fisek nɔvisi be face. Ame kewo le ania wola yi antiga kewo be kan gbɔ. Fifi ne wotrɔ va Tsevia ele mairie be face zi ɖeka mɔdodo kpe so mía dome. Ame kewo le kpali me ya ne wosɔ famille ke be mɔsi be wole yi kɔga dzi kpoa wola kpɔ ape fiɔse le funu. Ye magba na dukɔwo anya bena ɖe egbe fi ke mu le le ƒonuƒo fifi dzia efiɔhawo ɖɔkitawo da asi ɖe dzinye ke ye wosɔ ape nuɖuɖu le do nia ONG ke kpɔna diabète kudo tension be nyawo mea ke le wɔ be wona résultat ɣleti ame mea o saisi ame 30 personnes ke ye wobe womagazã woƒe atike ke wonɔna avi o. Efia be leke o menye be ɖe woagblɔ be dɔ vɔ ŋuti kpatakpata o vɔa efia be ke wozã nua ekɔkɔ woabe toa wova da ɖe normal si be ame ke afi ɖe kpɔntɔn gba le ve nene. Donc wole conseiller wo be wonenɔ zã míabe nuɖuɖu kpo ne woŋgba zã atikewo ke o ta edɔ ŋutɔ ɖe mu le wɔ ne edua. Donc oui, vivi mu vɔnɔ ɖe agɔku ŋuti donc mi la. Nɔba nye ɖe. Mi sɔ na nene mi asɔ numéro effectivement mia vous allez donner vos contacts pour plus d'informations. Je pense que les internautes peuvent vous contacter directement. Allez-y pour les contacts, madame. Donc mon contact est 91 91 62 62 69 69 99 99 98 98 07 07 98 98 65 65 92 92 62 62 64 64 68. 68. Et le numéro de la grande boutique, 91 91 49 49 10 10 68. 68. Tous ces numéros précédés de l'indicatif plus 228 si vous êtes à l'extérieur du Togo. Donc, vous pouvez composer le plus 228 92 62 64 68, le plus 228 91 49 10 68, le 91 62 69 99 ou le 98 07 98 65. Nous sommes arrivés à la fin de ce numéro spécial consacré à Madame Mama Soja du Togo à Kataga Ewe. C'est la fin de cette émission. Merci de l'avoir suivi. Le rendez-vous, c'est la semaine prochaine. Merci, portez-vous bien et surtout, consommez les produits de Mama Soja comme vient de témoigner certains que vous avez vus dans cette émission.